Assalamualaikum, halo para cat parents Indonesia Raya. Selamat datang lagi di Kucing Rakyat, channel yang gak cuma ngasih tahu kenapa kucingmu ngeong jam 3 pagi, tapi juga kenapa dia bisa dengkur kayak mesin diesel, padahal gak lagi di bengkel. Aku Kak Dewi, temen kamu yang selalu penasaran kenapa si Meong bisa mendengkur tiap kali digendong, tapi pas dibawa ke dokter, tetap dengkuran juga. Kok bisa? Apa dia seneng banget ketemu dokter? Atau jangan-jangan dia lagi pura-pura tenang sambil mikir, aku mau kabur dari sini, tolong aku. Yuk kita bedah. Kita semua pernah ngalamin ini kan? Kucing lagi manja-manjanya, tidur di pangkuan, dengkurannya keras kayak genset tetangga. Terus kita langsung senyum-senyum sendiri. Wah, dia bahagia banget sama aku. Eits, tunggu dulu. Memang kucing dengkur kalau lagi senang, pas lagi digendong, pas lagi makan, atau pas lagi mandi matahari di jendela sambil lihat burung. Tapi dengkuran itu bukan cuma tanda bahagia, bro. Menurut para ilmuwan, kucing bisa dengkur di 5 kondisi berbeda. Dan gak semuanya berarti dia lagi, aku cinta kamu, jangan berhenti elus-elus. Pertama, iya, dia senang. Kalau kucing lagi santai, badannya lemas, ekornya melingkar manis, dan mukanya kayak lagi meditasi, ya wajar. Dia mendengkur karena nyaman, puas, dan mungkin lagi mikir, hidup itu indah, aku mau makan lagi. Tapi, kedua, dia lagi stres. Iya beneran, kucing bisa mendengkur pas lagi gugup, takut, atau baru pulang dari klinik hewan. Kayak orang yang ketawa pas lagi grogi. Hahaha, tolong aku. Jadi, kalau kucingmu mendengkur pas lagi dipegang dokter atau baru sampai rumah dari perjalanan, jangan langsung senang. Bisa jadi dia lagi minta tolong secara halus. Ketiga, dia lagi nyapa. Kayak orang ngomong, hai, atau apa kabar? Kucing juga bisa mendengkur pendek pas ketemu kucing lain atau kamu pulang kerja. Ini namanya greeting purr, dengkuran sapaan, kayak ngecat, hai, aku rindu. Keempat, dia lagi minta perhatian. Nah, ini yang paling sering. Kucing mendengkur terus muka ke peluk kamu, gesek-gesek kaki. Ini bukan karena dia butuh kasih sayang, tapi karena dia butuh makanan atau mainan. Jadi, dengkuran itu bisa jadi strategi marketing kucing. Dengar, ini suara imut. Kamu pasti mau kasih aku yang aku mau. Dan yang kelima, ini yang bikin merinding. Dia bisa mendengkur pas lagi sakit. Iya serius, kucing bisa mendengkur waktu luka, sakit, atau bahkan menjelang ajalnya. Kenapa? Karena dengkuran itu bisa jadi cara dia menenangkan diri, kayak orang nyanyi pelan pas takut atau nangis. Beberapa peneliti bilang, frekuensi dengkuran kucing 20-150 Hz bisa membantu penyembuhan tulang dan otot. Jadi bisa jadi kucing mendengkur bukan cuma buat minta perhatian, tapi buat ngecharge tubuhnya kayak charger nirkabel. Aku nggak butuh power bank, aku punya dengkuran. Jadi gimana cara tahu dengkuran itu artinya apa? Lihat bahasa tubuhnya. Kalau ekornya lemas, mata setengah tertutup, badan rileks, itu berarti dia senang. Tapi kalau badannya kaku, kupingnya ke samping, atau dia jalan mondar-mandir sambil mendengkur, hati-hati, bisa jadi dia stres atau sakit. Dan lucunya, anak kucing udah bisa mendengkur sejak usia 2 hari. Mereka mendengkur pas nyusu ke induknya. Jadi buat kucing dewasa, dengkuran itu kayak kenangan masa kecil, nyaman, aman, dan penuh kedamaian. Jadi kesimpulannya, dengkuran kucing itu kayak bahasa ganda. Bisa artinya aku senang, bisa juga aku takut, aku lapar, atau tolong aku butuh bantuan. Jadi daripada langsung senang pas dia mendengkur, observasi dulu. Cek ekspresi, cek gerak, cek apakah dia baru lihat bayangan aneh di dinding yang bisa jadi ternyata kaos kaki kamu. Dan buat kamu yang suka tidur bareng kucing, selamat. Kamu bukan cuma punya teman tidur, tapi punya mesin relaksasi hidup yang bisa ngecharge mood kamu juga. Ilmuwan bilang, orang yang sering dengar kucing mendengkur bisa menjadi lebih tenang loh. Jadi itu bisa jadi semacam terapi alami. Nah gitu deh teman-teman. Kalau kamu suka konten kayak gini, jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi biar kamu gak ketinggalan info menarik tentang kucing lainnya dari channel kesayangan kita ini. Aku Kak Dewi ngucapin jaga kesehatan, sayangi kucingmu, dan ingat,
Kalau si empus mendengkur di pangkuanmu, bukan berarti dia cinta kamu. Bisa jadi karena kamu kursi hangat yang gratis dan punya napas.